vida nada más. Padre, tiene su pena también. Ya, pues ella no se ha muerto, sino está haciendo su familia compadres. A veces da pena, pues, una familia. Eso es mi agradecimiento, compadres, hermanos, familiares. Gracias. Muchas gracias. Pueden apoyar. Ayúdale, papá, ayúdale. Ya, de tu tía, también guarden, papá. Vitamina. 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 Soltero, Guárdame, papá. Las dos cajas ya llevan. Ay, papá, guarda camino. Emoción más. Emoción, mezcanchicha. De tristeza. Pues ya compro como tanto, dice. No va por dentro, entonces chino. Eso, ahora, ahora. Nuqaqa torotanam apamusaq. Hukninpaq. Torota apamayku, papa. Achkam kachpakillakuna, papa. Ari, comadre. Vaquillata na icha kuñata. Sí, bachkasaq kuchik, papa. Ari. Chaynapaq. Kunan iniciollam ni. Graba chaykansuku. Vamos a bailar ya. Cuñawnit graba chaykus, cuñawnit graba chaykus. Primo, grabanki noqa mana desmayachkan. Kay apinki hinalla. Mana Manam tiyachkan. Tiyachkan Apura ya.